Duarbagori jutang aklam along ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon padopon. Aterang tingpen kevang aklengdun klengsarpo atum aphan ta chorolo, ilitum hako ko pen theklong pinpin lang akekang sitame pini ke ilitum theklong. Sai angdeng ateng pen le damthulo na. Duarbagori Zonal Non nelitum অন্তৰ্গত Dengkirbo achutai along puthot kachipate ponji ajai ne lapu henlo. Kumdengtong mate Kumli Angkirot kachipate. Karbi নৃত্য, Lasi পৰম্পৰা নৃত্য যি aterang tin pen kevang আমি হিচাপ কৰি akorte ingjir তেনেকা nanglitum aphan chesik mek pen ladak Dengkirbo achutai along an kevang petji aphansi pachinilo. Lapen তাৰ পৰা আৰু যি বাম্বু Kumdengtong mate Kumli Angkirot along komatne aterang jongsi nanglitum aterang amen nangchethapdunde lang pulo tangte prapjin pen ladak Dengkirbo achutai along lor chuti abitung along vang pen nanglitum amen nangchethapdunji aphansi prapjin pen pachinilo. সৰু এটা এইটো আৰু কিমান আছে মই গোটেইটো ক'ব নোৱাৰিছোঁ, তথাপি আৰু অৱশেষত এতিয়া মানে সেইটো ষ্টেজত এতিয়া মডাৰ্ণ ছং, গ্ৰুপ ছং এইবিলাক গোৱা হ'ব। তাৰপাছতে আজি শেষ হৈ যাব। তাৰপাছতে আজি কিমানটো চলিছে, আজি আলহীবিলাক আহি পেলাই আমি 2টাৰ বজাৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব পাব্লিক মিটিং হিচাপতে। এতিয়া আজি শেষত আৰু কালচাৰ নাইট হিচাপতে ৰাখিব। তাৰপাছতে আজি সমাপ্ত হ'ব। Thank you.